Oh, okay. Bad guy. Ooh, mama. Bad guy. I gdje ste dobrodošli u novi video ARK Survival Evolved. Vi znači niste svesti koliko mi je falio ARK, ali bez sarkazma. Tako mi se igrala igrica i evo ga konačno da opalim jedan video, znači Uglavnom, u današnjoj epizodi ima lepo da temujemo jednog max level tech veca. Znači ja na svakoj mapi, brate moj, moram da temujem jednog tech veca. Mi smo ga bili našli na live-u, ko nije bio na live-u, jebi ga, propustio je nešto nevjerovatno, brate, nevjerovatno otkriće što bi se reklo, najjače. Inače ima prelepu kombinaciju boja, znači stvarno kvec je prelep. Još jedna stvar koju smo bili uradili na live-u jeste temali smo ljudi novog shadowmana i ovaj je bio max level. Pogledajte koliko sam dobio healtha, 8415, znači nije moglo da bude bolje. Još 426 damage-a, dok ova ima 6600, pogledajte, pa ovo je miserable, brate, šta je ovo, ovo nije dobar štos. I mil damage-a ima valjda 390, što isto sranje. Sad jedno ostaje da imamo jednog muškog i onda možemo da krenemo lepo sa bridovanjem i onda mutacije i onda rip boss, što bi se reklo. E inače vidite ove tu ribice u krapodu, to su ribice koje sam sačuvao i trebao sam ih potrošiti na temovanje tog muškog shadowmana, ali me mrzelo, nisam odradio ni na live-u, a ni van kamere. Uglavnom, to ćemo raditi verovatno na nekim od sljedećih streamova, a sljedeći stream možete očekivati za vikend u večernjim satima, tako da budite aktivni na YouTube-u i lepo ako iskoči notifikacija, ali ne mora čak ni da iskače, lepo vi otiđite na kanal i proverite da li sam live i onda dođite, banite ono da se družimo i uživamo u ARK-u. Ne znam baš koliko se može uživati u ovoj igrici, ali dobro, vrate. Inače, otkrio sam to da možete ribice stavljati u krapot. Izneverovao sam, brate, kad sam to vidio. Ja gledam, otkad može riba da se stavlja u krapot? Nema smisla, ali dobro, to vam je ARK, ljudi. U ovoj igrici dosta stvari nema smisla. Ok, šta će nama trebati za temovanje ovog kveca? Treba će nam naravno ove strelice Trank, kojih imamo samo 35. To nam predstavlja mali problem, ali zato imamo narkotika ovdje koje smo napravili, nemam pojma ni ja, tamo negdje u 4. i 5. epizodi. I zato možemo sad da napravimo lagano ove Trank strelice. Imamo ovdje, čekaj, nisam ni gledano, what the fuck, Trank strelica, evo ga. Ok, idemo da napravimo par, koliko možemo, 34, 33, nemam pojma ni ja. Ovo verovatno neće biti dovoljno za maksimalnog kveca, brate. Jedno ako ga budemo u glavu gađali, ali to je puta 3, ali ne znam baš koliko ovo torpora diluje, tako da bilo bi najbolje mi da skupimo ovih materijala i da napravimo lepo nama još neki 50-ak strelica, pošto kakav sam ima da promašim pola od toga. Pozdrav ide za Vukašina, Lazara, Strbarka, Bumija, Danijela, Arkmobile Putina, Bodu Simonovića, Igora Lazića i Petra Plejera. Ako i vi želite pozdrav, ljudi, napišite u komentarima i dobijate u sljedećem ARK videu. Ljudi, vi naravno odgledajte ovaj video 5,7 puta da biste me odgurali nas do trending, pošto kao što vidite preglede opadaju, znači opadaju monetizacija, znači nema se zalebava ćemo, tako je, nema se zalebava. Ok, ništa, ja bih rekao da smo mi spremni za temovanje ovog lika, ali zaboravio sam najbitniju stvar. A to jeste sedlo. Kako sam to mogao da zaboravim? Ili bismo mogli mi napraviti ovo platform sedlo? Napravimo, ljudi, platform sedlo. Ops, nisam to hteo. Napravimo platform sedlo i onda na platform sedlo napravimo bazu. Znači imat ćemo, ljudi, letiću bazu. Može, to ćemo da uradimo. Opet sam mislio, jebem ti sunce, kako se koristi ovo? Nemam pojma. Čekaj, kvec, gde se pravi ovaj metalni platform sedlo? To se pravi u smitija. Ok, treba će nam metal, treba će nam onda silika pearls, hide, fiber, možda se melting paste. Sad ćemo da im da li sam sve upamtio. Bam, kvec. Fali mi, o, još silika pearlsa. Sve sam ja u boba, rate. Samo što sam zaboravio. To jest nisam ni vidio koliko treba silika pearlsa, da budem iskren. Evo ga. Bam, jedno sedlo, ljudi. Ok, da uzmemo lijepo malo mesa, da ne crgnemo, braću do gladi, što bi se reklo, i sedlo da pokupimo i pičimo. Da temujemo ovog peca, dobar štos. Ujebote, vidi, sad se upravo ovo desilo. Nice, catchao sam ga na kameri. Dobar, pohvala. Čekaj se, ja skoro zaboravim gdje se nalazi ovaj kvec. Je li to na onom delu mape? Skroz tamo? Ili to vamo bilo negde? Čekajte sad ljudi da uključim možda ne vijuge koliko ih imam, ne znam. Ali mislim da je kao vamo to bilo, ako se ne varam. Ali vjerojatno se varam, ali ne veze, otićemo vamo proveriti, bliže nam je pa ćemo onda, ako se ne nalazi ovdje, otići skroz na drugi kraj mape. Znači tamo će nam ovaj quest dobro poslužiti, malo tamo bazu brate da popunimo, pošto vidjeli ste koliko ima praznog mjesta, znači to je sve pustinja neka. Ima samo biljke i to, ali šta će nam to, koji đavo, lepše vidjeti nešto živo, neke životinjce brate. What the fuck je to letelo druže moj, tamo nešto upravo crklo. Respektujemo. Ništa, idemo, ja sam taj, čao ste. I ovaj da. Je to on? Molim te mi reci, jeste, to je sto, jeste, evo ga. Pogledajte vi samo kako brutalno izgleda, ja zaboravim da ovo ovako dobro izgleda. Jebem ti život, daj, pogledajte ljudi, čekaj. Sad ćemo napravimo thumbnail, napravimo. Begaj ovaj u kurac. Dobre, čekaj, nemoj, daj da odletim vamo. Čekaj, nemoj da mi letiš po zemlju, jebem te sunce. Čekaj, dupe da ga pogodimo jednom, evo ti ga na, piči sad. Idi leti sokole. Sad ćemo ljudi da uvatimo jedan screenshot, samo kad ne bi leteo ka podu konstantno. To bi bilo stvarno sjajno, pogodili smo ga, nice. Ajde malo uzleti brate, ovo je došli ladnu vodu, a ti da se brčkaš malo, a? Šta je ovo sim? Ne, ode. Nisam ljudi uspio da uvatim screenshot. Ali ja sam ovdje našao jednog feroksa, čekaj. Onda vidimo. Jebem ti dilo. 168 level. Čekaj da ga transformišem, jel mogu? Evo ga. Okej, begaj! Mama! Begaj! Ovo nije dobro! Begaj! Ali sam sporo, brate. Najao sam se, bura nije dobre. Okej, dosta je bilo zebancije. Ja sam izgubio ovog kveca. Gdje je on nesto? Aha, eno ga. Pa ja sam dobro rekao noćno čovjek da se okupa malo u jezero. Ne znam šta je ovo sa ovim pticama na Genesis dvojici, ali nekako su mi jako weird. Pa ne bi trebao kvec ovako da se ponaša. Lik leti u jezero. Trebao bi ovako lijepo ka gore da leti. On leti ka dole konstantno. Hoće da se utopi brat. Dosta mu je bilo ove igrice. Stvarno dobra stvar kod ove Genesis dvojke vraćao, ne moramo da se mučimo kod temanja ovakih nekih čuda, nego lepo samo odletimo do njega, pogodimo ga u vugla i to je to, obarimo ga, tako je. Ček sad, evo ga, jedan u butihol, ja sam pogodio, nisam, jebem ti ja sunce. Nemoj tu da mi se vrtiš, nemoj Ivice, poludi. Inače ljudi, mi smo na live-u, za vas koji niste tada bili, naišli smo na 1 gigu. Sad, ako biste volili da gledate mene kako se mučim i pripitomljam to čudo, lepo napišite u komentarima, bajt je cool. I onda možda spoštedim i izbacim video gdje temujem Giganotosaurusa na ovoj mapi. I ovo što je bilo dobro da si sad tamo stakovan, tako. Ostani lepo i sada dopusti da te gađam, ono. Vidio, lik se lano zabio u drvo. Ok, da vidimo samo koliko torpora ovaj ima jer ja polako... What the fuck? 25.000! Pa ti mene jebeš. Okej, izgleda da trebamo sve ovo da potrošimo, tako da... Ej, lepo mi da napravimo još koliko strelica, 400, a? Hoće biti dovoljno toliko. Jebem ti sunce, koliko treba za temanje ovog govneta. Čekaj, evo ti ga, ne treba mi sve. Evo ga, će biti dovoljno. 100, brate, jeste dovoljno. Daj mi još ovog malo. Dosta, i šta nam još fali? Fali nam flint. To baš i nije dobar. Što se čekaj, ovo skupo brate. Skupit ćemo za 300. Može, to jest 300. Koliko možemo napraviti? 300 ledica, dobro to. Ja sad danas imamo da gađam ovog. Ja nisam stvarno znao da ova životinja ima toliko torpora, a još mu i brzo pada. Bukvalno smo sad upravo na kraftovanje ovih govna izgubili 1000 torpora. Što uopšte nije mala brojka i zašto ne mogu da letim? Evo ga. Ili bolje da sam ja trepao ovo čudo. Onda ne moram ovako da se mučim. A zašto njega ne mogu u glavu da pogodim da dobijem onaj triple bonus torpor, kako god da se zove. Evo ga. Čekaj. Neš ti meni pobeć. Jedan u dupe, još jedan u dupe. Kako se odjednom ne mogu da ga pogodim, šta je ovo? Evo ga, pogodio sam ga. Let's go, let's go, let's go, bro. Joj, još samo 23.000 torpora, pa to nije uopšte puno, ma ne. Ma kaki. E, to. A šta mi je s ovim settingsima, ne mogu da uzmem crossbow? Kako mi nervira. E, molim te, ostani tu. Please. Ne, djavola. Tamo sam mislio da će mi trajk tamo malo pomoć. Da trepujemo ovog lika, ali ne. Trajk je rekao ne može. Uuu, evo ga, sad smo dobili onaj triple double. 216 damage-a, moram ga opet. Ništa, onda stvarno moram da se potrudim da ga gađam u glavu, pošto to mi se najviše isplati. Ajoj, molim te, Mire, da si se zaglavio. E, djavola. Tačno to kad kažem, on se odglavi. Bolje da ćutim. Majke, bolje da ćutim. Ćuti Bajiću već jednom. Najjače, davar što ospa, hvala. Joj, nek sam te pogodio. 216 damage-a. Ljudi, stvarno nikad nisam mislio da će ovako teško biti temanje jednog kleca. Pa gde sam baš našao ovog max levela? Još s ovim crossbom, pa trebao sam napraviti longneka. Nisam trebao da se mučim. Oh my god, ja ću da poludim, majke. Ne mogu nijednog da ga pogodim. I onda kad ga pogodim, ono pokušam da ga pogodim u onu vuglu, brate, u glavu. Da lepo primi 3 damage-a postotka puta, ne znam ni ja već. I onda lik primi onaj najobičniji. Da se uopšte ne digne torpor. Samo krene da... Pa gde okreneš vrat tačno tad kad doće da te pogodi, majmune glupi. Al me nerviraš. Evo i vukovi ga jure. I ovo su oni revukovi. Ovo bi trebalo da su s nekim lepim šarama. Da, vidi ga što je lep lik. Ali imam ja sad vremena za tebe, brate moj. Ja moram da te imam ovog kveca. O, molim te, tu se negde ubaguj. I ne puštam te da izađeš. Please, molim te. Malo me poštedi. Ne, malo sam rekao, makice samo. Jaaj. Znači sad samo još šta fali. Da mi lik ode vam ovo jezerce da se onesvesti. Pa znači, samo još to fali, majke mi. Evo ga, jednom sam ga pogodio u ugla. Čekaj, ne okreći se, hteo sam još jednom. Ja, okrenuo se lik. Će ovo biti pogodak? Neće. Ok, sad kad ovako stane sa brzim letenjem, ja bi trebao ovako da mu priđem. Ali ovo je bio pogodak u glavu. Zašto nije bio puta 3? What the fuck? Ovo nema smisla. Ovo je... Pa gde si odleteo u 3 lepe? Jebote, gledaj ga sad što se setio da odleti gore. Sve ovo vreme leteo, druže. Ono... Uzao po podu. Terenu tamo. Jebem ti sunce, ja. Ova mapa je zapravo stvarno jako velika, ljudi. Pa ja vamo nikad nisam ni bio. Ja ovo mesto prvi put vidim. Jebote, još nije neko malo mesto. Ima tu dosta da se leti, jebote. Eno ga. Eto čemu vam pričam. Lik se sad setio otići gore i evo ga. Opet otišao dole. Sad će tamo Sarko da ga napadne. Znači kao da krena beži. Aaaa, napao me Sarko. Aaaa, ljudi. Pomagajte, nemojte mene Sarko, nemojte. Da moram ja da dolazim u pomoć. Lepo dubijam i Sarkoa i usput njega da pogađam svojim strelicama. Gledaj da se lik setio za glavi. Tu se setio za glavi pored Sarkoa i svih ovih govna. Svaka ti čast, ali neka ja ću da iskoristim ovu priliku. Lepo u glavu da ti ispogađam par puta. Porat ću ga i on nesvestit ovdje, a? Ali ako ga unesvestim... Morat ćemo jako da čuvamo zbog ovih Sarkoa. Ništa onesvesti se, ajde. Nemoj sad negdje da ideš. Nemoj se, dobre. Ok, tu sam nesvestio. Fuck, sad brzo. Napadnite me Sarko i tu sam. Napadnite me. Mene. Ja se nudim. Ja ću da se žrtvujem ako je potrebno samo da bi moj ovaj lik bio živ, tako je. Ja ću fora, sad treba to nesvestiti ovog Sarko ili šta ono, ne razumijem. Koliko vas je? Dvoje. Koliko ja dilam tebi torpora? Ništa, ima mi lepo prvo da ih onesvestimo, pa ćemo onda da ih poubijamo. Mislim, to deluje sasvim kao neka cool ideja, a? Šta kažete ljudi, evo ga krenu bežati. A džabe tebi bežani, sad sam nesvestio, gotovo, pa je jedan ljudi. Znaš, ovaj drugi... What the fuck, šta ti vigluješ ovdje, nije ti ovo show your talent kad si tamo čao. Dobar što spohvala. Unesem da priđem ono mom druže, napašće ga i gotovo onda. Onda je gotovo, onda sam se džabe mučio pola sata druže da ga oborim. Vidi, ovi se međusobno nabadaju, pa to je lepo. To mi se sviđa, vidi oter napada ove. Pa to mi reci oteru, evo vidite ljudi, random oter mi pomaže. Pa znači, respektovi za njega. Stvarno pohvala. ti tamo živ li si, što bi se reklo. Ček, sad ćemo da pogledamo s ovim. Ga napada nešto, ništa, dobre. Čekaj, nemoj sad da mi bežiš. Nemoj sad, ne, ni slučajno. Ni slučajno. Stani vre. Stani kad ti kažem, stani u ime zakona. Ja sam ovdje zakon. Na ovoj mapi. I na svakoj. Ček sad, pegomastak se ljudi moramo nesvestiti isto. Oni će tek da smaraju. Jebote, ali je cool muzika. Ono, bukvalno samo letim iznad Sarkova i gađam ga strelicama dok se ne nesvesti. Ali zato je bitno da su oni stavili epic muziku. Ok, šta kažeš ti? Tebe ćemo ubijemo, ti si nebitan isto kao i tvoj drug. Pegomastak se ljudi juza životinje, samo vam smetaju. Ništa ne pomažu. I tebe ćemo da koknemo lepo. I onda idemo da koknemo i Sarkova radi roll prime mita. Taman su mi se oni tu žrtvovali da lepo ja mogu harvestovat ovaj raw prime meat i dati ovom mom kvecalu. Tako je. Da ga pripitovim ljudi. Evo ga, jednog smo harvestovali. Sad brzo da odletimo ovdje. Ja mislim da tamo u daljini vidim još jednog. Ne, to je koji način, okej. Samo još jednom da provjerim da li je tu sve bezbedno. Jeste, možemo da sletimo. Gde si kvece moj? Još nisi, ali bit ćeš. Dobar, što vas pohvala. Evo ti prime meat pa ti žderi. Ajoj, 6.3. Pa tebi će trebati, brate moj, još pola, ma kaki pola sat vremena će mu trebati da se lik pripitomi. Ovo nije humano. Sad sam setio da nisam trebao da temam ovog lika. Skoro sam zaboravio da je isto ovako dugo trajalo i na ovom fjordoru, samo ću se mučiti ovdje. Pola sata ću ga morat čuvati od ovih predatora. Tamo sam vidio već jednog feroksa. Valjda neću naleteti ovdje dok ja ovog harvestujem još. Ovog Sarkova. Ok, sad ćemo da damo i ovo preostalo meso. I onda nek mi uživa ovdje. Mogli bismo fora i napraviti one wooden spike wallove. Radi ekstra sigurnosti jer meni se ne da ovdje pola sata gledati ovo. Ja ću da budem AFK, boli mi ovo vrate. Šta kaže? Spike. Nema ovdje spike, evo ga spike. Wooden spike wall. Kaže wood, mislim logično da treba wood. Fiber i hide. Pa ništa, ja ću sve to da pokupujem, pošto ljudi znate onu poslovicu, ima se, može se. Tako je. Evo ti ga, 1000 vuda, tač mi ne treba, zašto sam tač uzeo. Fiber mi zato treba. Maže, 1000 fibera. Evo ti, brale moj, 500 hajde. To bi trebalo biti dovoljno da vidimo koliko možemo... 25! Sine, pa to je previše, tači mi toliko. Ok, možemo da krenemo lepo da postavljamo ove spike wallove i postavit ću ih na neku dobru razdaljinu jer ako mi dođe neka veća životinja, što je u ovoj igrici uvek moguće, znači uvek postoji šansa za tako nešto. I zbog toga ima lepo da postavimo ovako na malo veću razdaljinu ove spike wallove. Da čuvamo ovog našeg kveca. Evo ovdje jedan. Može ovdje u vodi jedan. Čekaj, ovo tu dobra, ma jeste super razdaljina, brate, šta će mi više od ovog? Tu jedan, ovdje ima ovo kamenje. Valjda se neće moći ove likove popet preko ovog kamenja. Ali ja za svaki slučaj neće da rizikujem, stavit ću ovako jedan. Tu ćemo staviti i s ove strane. Jedan, bam. Tu mu je krilo, znači treba bih tu ovako. Jedan spike wall. Može i ovdje isto. I ovdje također. I evo ga ljudi, ovako vam se ograđuje vaš dinosaurus kog te imate. Sad je lik na bezbednom, bar se nadam. Jedno još odakle mogu doći jeste od gore, tako da staćemo nešto i gore da stavimo lepo, da ne rizikujemo. Pošto vidjeli smo ovdje ima vukova, a sam još oni fale da skaču s planine, brati, da mi ubiju ovog kveca. Ne da ga ubiju, nego da ga damidžaju. Sasvim dovoljno da mi ga jednom udare, pa ja ću već onda da poludim, jer onda već neće biti max level. Tek, kvec. Ništa ljudi, sad jedno preostalo da sačekamo ovaj brat da se tameuje. Oh my god, tameovao se konačno ovaj lik, ja ne mogu da verujem. Pogledajte ovo, 323. level, znači lik će biti 400 i neki ako ga budem do maxa upgradeovao. Znači ludnica. Dobili smo znači max level kveca. Znači veći od ovog ne može da bude. Mislim wild statsu, znači s mutacijama možete dogurati do 500 i do 600 i do 1000 ako hoćete. Ali kontate ovako, sa normalnim stvarima, bez mutacija, to vam je, ovo je maks. I još nagurate one level upove od level upovanja. Dobar, sto s pohvala. Joj, što sam srećen, druže. Evo sad, postavimo sedlo. Gle ti ovu zver. Gle ti ovu zver, sine moj. Pa ovo je inovacija, ovo je trend, ovo je novi pokret jebote. Pokret razumnih, onaj... Ćao se, brate. Ljudi, vi meni obavezno ostavite like, znači nisam to htio da kažem. Obavezno ostavite u komentarima imena za ovog tek kvecala. Znači, mora nešto ekstravagantno, makijato, topčina, da više topčina ne može da bude. Topčija, brate, to sam sad izmislio. Znači sam ja, taj sam. Ali uglavnom, stvarno, ostavite neko... brutalno ime. I da, tu ćemo da završimo ovaj video, ljudi, uradili smo šta smo hteli. Verovatno ćemo u sledećoj epizodi, jebi ga, mrzim me sad, inače 1 sat ujutro je, zato se sad toliko ne derem, ali uglavnom mrzim me sad da pravimo ovo, jer je 1 ujutro, ovu kućicu na ovom tekvecu, tako da ima to da uradimo u sledećoj epizodi. Ljudi, vi lepo ostavite like, share i onaj ko nije neka se subscribe na kanal, a mi se vidimo u sledećem klipu. Pozdrav!